Ajmo, ajmo! Pomagi ti konju! Zalaže! Socijala, zdigni se! Dojebati pa smatra, zdigni se! Idi sad, idi! Dojebati pa smatra, sudsko! Zovite plave anđele. Ej ti, poslušiš. Offside. Vrši to trale. Ajde, Dara, prva! Boj ti, oj mrš! Jebat! Uvali mu se. Ajde, Nenec! Ajde, diži! Vrši to da bela. Evo, bolje! Daleko je to od igrača.
Ajde, šeri. A boj tiho! Da tuži s koljenom. A boj tiho! Dao je osam na skupštini već. Krenemo slučajno je 0 tu sad pričati tu kod snimke. Ne, pa ima, stisnuli je mute. Vidiš kako se kurva neće odmah nekam, ne? Tako je, bravo. Pucaj! Dobre, Borna. Bravo, majstore! Onaj, je li on draži? Nemojte me zajebava! Idite u pičku maču! Daj, nemojte me jebati! Nemojte me zajebava! Idite u pičku maču! Trčiš uz nju 20 metri, jebem u mater. Ajde, dobro, lopta! Idi Borna, idi Borna! Još! Evo! Daj, zebi! Ajde, igraj! Jedan na jedan ste iza, Evo je! Sam! Leđa! Još! Tako, okolo! Borna! Bravo, dobro. Kreni sad, tako je, još! Tako je, još! Evo je! Ide! Dobro! Komu došao da je grapi, jebate? 5 metri. Bravo. Karton! Pa di ti je karton? Dobra. Ajde Leva. Još! Dobro. Van, ne daj van, tako! Digni je, Neno. Tako je. Levo. Daj, sedi se. Poljo, odi na libera, Poljo! Offset je, dečki, offset. Poljo, na liberu budi! Sokser, čekaj povrat, Sokser! Ajde! Ide povratna. Još, digni Leva. Digni! Odlično. Pa jebote, dečki. Pa budemo zabili, ali teško muku. Borna! Umjesto da se zajebao, moram drti. Idi Poljo! Idi! Pa da jeboti pas mater! Pa ko ti je zaber jeboti bog mater smrljivu? Jeboti pas mater, ko ti je išao na loptu? Pa moram drti. Idi Poljo!
Zabel jeboti bog mater smrli! Evo je Domi, evo je! Korner, bravo, bravo Domi! Bravo, dobro. Bravo. Bravo. Mali, nema premeka. Jura, kad sam ja to pričao 8 utakmica prije onda... Nije povratno! Ajde! Pusti! Ješa! Odmah! Meće Obično to jebe ti mater! Sad si platio kaznu, sad Pucaj Neno! Evo je Borna! Jebem ti, još dalje. Govno jedno! Probaj! Pa faul! Pa faul! Bravo Nježa, ide Soksen, ide Soksen! Soks pogodi! Ajmo! Jebe! Pa kaj mi jebalo? Pučka si mame, pička si materina. Evo je. Bravo, sve sranja. Nemoj gugu. Bravo Jela, još! Još! Sap! Dobro. Evo je! Čurku! To, tak i nek si ga! utakmica. Evo je dobro. Sami ste. Njega ruši. Evo te opale prije neke ovaj... Ajde Domi! Ajde! Idemo na povrat! Ide! Pa jebaj si pas, mate! Ide lopta! Bravo Domi! Pucaj polj. Aj! Pa nije bitno. Nemoj me! Offside! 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 Evo je! Od svaki put mu ispaje! Da, ga je Dinac uredno iza leđa ispratil. Sve ovo! Bravo, ajde Domi, idemo! Ajde Domi, odi! Imaš! Zabi! Jebati, bog! Pa daj, nemoj, neće! Digni Dada. Ruku mu daj. Zadržio Neno samo. Ne. Bravo! Evo je! Pa daj nemoj! Pa nije uopće to. Ne kraj njega, nek mora jako. Daj, nemoj! Offside! Da, mu je to drugi žuti. Pa daj, nemoj mi mu dati žuto. Digni je Dada. Nema nikoga, sok slobodno. Kev gol je. Pa kaj? Malo se pa bez produžetka!
Malo sam, pa ne breš prije kraja fučkati!